Joe Price at y postyn pellan edrych am y dynion tal, a mi oedd hwnna ddiar Dalcen J. Connolly ag allan am geg gornel Tom McEwell ar geg gornel, oedd hi ar y llinell ac yn ôl i ddwylo y golwr Mylun, y rwsyd rhyw fodd dihangfa i Airbus. Andy Mylun ar geg rydd i Airbus, y bel dros ben pawb, cyfle clir i Mark Danks, y bel o'r naill ben o'r cae i'r llall, a mi yna gyffyrddiad lleia gan Mark Harris i ildio'r geg gornel. Hesp ar taliad, bydd ar ymwyl gwrdd Price, dyma Duckett, Duckett gael ei greisiad i fewn i'r cwrt! Arpeniad i gefn yr hwyd gan Tony Can! 5 munud ar 20 o'r hanner cyntaf wedi chwarae! A mae'r tîm o gyngrau'r undebol Hughes Gray ar y blaen o gol i ddim! Croesiad hyfryd i fewn i'r cwrt! Y peniad perffaith gan Tony Can! Dim gobaith i Andy Mylun yn y gol i Airbus. Airbus dim, derwyddon Cefn 1. Peniad ac yna gan Tommy Holmes, Mark Cadwaladr at Mark Harris. Dyma Swabrick. Swabrick at Harris. Hughes yn rheoli'n hyfryd dan bwysau gan Eddie Hope. George Hughes, y cymorth y tu ôl iddo fo gan Mark Harris. Dyma Warren Duckett. At Swabrick yn troi'n gampus. Mi nath Swabrick bob dim yn iawn yn fan yna ar wahân i daro'r targed. Hesp ar tafliad i'r derwyddon Connolly. Can angen y cymorth. Dyma Joe Price ar ras y tu allan. Mae Mark Harris. Price ar ei droed chwith chwarae'r bel i fewn i'r cwrt. Fydd y cyfle fan hyn! A mae'r bel i gefn yr hwyd! A mae'r derwyddon ymhellach ar y blaen! Ac Andrew Swabrick fydd yn ei hawlio hi! Dwi ddim yn ama, bod yna gyffyrddiad oddi ar gapten Airbus Tommy Holmes, ond efo 7 munud o'r hanner cynta yn weddill. Mae'r derwyddon wedi dyblu i mantais. Airbus dim, derwyddon Cefn 2. 2 funud i fynd tan yr egwyl. Ar ei holio 2 gol i ddim, mae Airbus cicrydd iddyn nhw. Mae angen rhywbeth cyn yr egwyl. Swn i'n feddwl y peniad gan Granen yr arbediad yn un rhagorol gan Chris Mullock o'r peniad gan Danny Granen. Hughes, Hope, dipyn o le ar yr ochr gosa yma gan Taylor. Danks y gwiriad oddi ar Duckett at Mark Danks. Hughes yn gweld ei gyfle. Hope at Gavin Cadwaladr. Dyma Danny Taylor heibio yn hawdd i McEwell. Taylor yn dal i fynd. Hope ar ergyd y gwiriad oddi ar Hughes. Mark Cadwaladr, dyn ni'n agosau at yr egwyl. Thompson! Cyfle gora'r gêm i Airbus yn disgyn i Neville Thompson. A fe ddylia fod wedi taro'r targed o lia. Tommy Holmes, Tosh ar cliriad hir, mae'n disgyn i Thompson, y gwiriad dros ben y golwr, ond mi o'na drosedd yn fanna yn ôl y dyfarnwr. O'na wir, mae'r dyfarnwr wedi caniatáu y gol. Wel rwan mae'na gamddealltwriaeth llwyr y fan hyn. Mi chwythodd y dyfarnwr i chwibant os a ddim am hiath o gwbl am hynny. Fe stopiodd chwaraewyr derwyddon Cefn, a mae Hugh Griffiths yn gandryll ar yr ochr bella. Mae o'n dadla efo'r dyfarnwr cynorthwyol, a mae'r gol yn cael ei chaniatáu 6 munud o'r ail hanner. Wel, camddealltwriaeth llwyr. A mae Airbus yn ôl yn y gêm. Tom McEwell ar gei crydd i'r
derwyddon yr olbeniad ac i mewn i'r hwyd gan Andrew Swarbrick. 9 munud o'r ail hanner a dyna'r ffordd i ateb yr hyn ddigwyddodd ychydig funudau nôl, ac yn haeddiannol mae rai deud mae'r ddwy gôl o fantais yn ôl gan derwyddon Cefn, a siawns y bydd hynny'n blesio Hugh Griffiths a chefnogwyr derwyddon Cefn. Andy Mulliner ar gei crydd i Airbus 13 o funudau o'r ail hanner wedi chwarae. Bathurst, cyfle mae'r ergyd gan Bathurst yn creu y lle, ac yna sgwar at Mark Cadwaladr. Oes a ergyd i ddod, oes, ond yn rhy uchel a drost y trawst gan Mark Cadwaladr i Airbus. Ydy Andy Pris, y fforddwr reolwr Airbus, ddim yn edrych yn rhy hapus a'i dîm ar ei holi o 2-1. Mulliner ar cliriad, Thompson ar ei holi, mae'n 3 o'i flaen o mewn glas, un ohonyn nhw di Michael Hayes. Roberts yn ôl at Danks. Danks ceisio creu lle am yr ergyd, y gwiriad heibio'r postyn ac am gig gornel. Josh Roberts ar tafliad, edrych am Bathurst, McEwell can i fyny hefo Cadwaladr. Mae'n gyfle fan hyn i Swarbrick, a mae o di selio hei! O, campus gan Andrew Swarbrick! 10 munud o'r gêm yn weddill. Fysa chi'n gallu deud bod Swarbrick yn cwblhau i hat-trick. Ond os a ddim amheuaeth o'r canlyniad bellach, derwyddon Cefn, tîm Hugh Griffiths, fydd yn mynd i'r rownd derfynol. Airbus 1, derwyddon Cefn 4. Mulliner, 2 funud a hanner o'r 90 yn weddill. Airbus 1, derwyddon Cefn 4 yn rownd gyn derfynol Cwpan Cymru. Bathurst i fynd â ni, peniad da gan Bathurst. Hayes, mae'n gael o fan hyn i Hayes. Hayes ar ergyd a draws wyneb y gol. Ac allan am gig gol i derwyddon Cefn. Dyma Mark Cadwaladr. Michael Hayes. Hayes. Taylor. Taylor yn sgwar. Hope ar ergyd ac o'r cyfle i Gavin Cadwaladr ar ymyl y cwrt 6. Holmes. Danks. Thompson. Thompson yn disgyn. Dim trosedd y chwarae yn parhau. Y chwiban ola'n cael ei chwythu. A rwan mae'r dathliadau yn dechrau i'r tîm o gylch Wrexham. Tîm Hugh Griffiths sydd yn mynd trwodd i'r rownd derfynol ar 2 y pumed. A mae yna sioc anferthol yma ar y Belfiw yn yr Hill. Mae hi yn syni ril i derwyddon Cefn. Y sgôr terfynol yma yn rownd gyn derfynol Cwpan Cymru yn gwbl annisgwyl. Airbus 1, derwyddon